Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 7 tarík Februarir 2025, cúkurbaror hóborot máde onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolóre. 45 Writer Awards, terrorist Mog bagi AA re sáza dibar. Myanmar Permanent Representative to the United Nations or Kyaw Moe Tun or dorhás, Bormár loiyóre códori gorédde dec ókkolóre códori bondó goríbar. Aljeriyar sorkaror kucíc Rohingyar mamalaré hól goríbar. Bangladecór Rohingya refugir dukkór hálot. Hamasor inkar, Donald Trump e Gazzare loibar kucícot. Myanmar Arakan state ot máde terrorist Mog bagi AA ye junta sorkar loiyóre larái goríyóre Arakan state or 17 wán town ottún 14 wán town tarár át kobzat goijjé dé ínot máde asé dé manúic ókkolóre becá-becí zulúm ottasar goríyóre aiyér dé yíanollá. Hás goríyóre Mondu, Busidong, Rasidong or máde asé dé kessú Rohingya ókkolóre terrorist Mog bagiye becá-becí zulúm ottasar goríyóre aiyér dé ínin sóbut fottor loiyóre dekónor zoriya 45 Rights or torfóttun terrorist AA re sáza dibollá ar terrorist Mog bagi AA ye e gura zat ókkol zenin asé íinoré muúntun héndilla zulúm ottasar nogoríbollá 45 Rights or torfóttun aros. Héndilla 45 Rights or torfóttun ICJ máde terrorist Mog bagi AA ye Rohingyare becá-becí zulúm ottasar goríyóre aiyér dé ínin sóbut fottor loiyóre submit goríyóre ICJ r torfóttun terrorist AA re sáza diyóre zaibollá 45 Rights or torfóttun aros goijjé. Myanmar Permanent Representative to the United Nations Kyaw Moe Tun New York ot héndilla fottí bosór óde meeting or máde házir óiyoré Myanmar junta sorkare Myanmar public ókkolóre becá-becí zulúm ottasar goríyoré aiyér dé íinoré bondó goríbollá ei United States or New York ot meeting ot máde clear báfe hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkaror zulúm ottasar gorónor zoriya 6 miliyonor uoror fuain ókkolé insaniyór modot loiyóre becá-becí duk far buliyóre hoiyé. Héndilla 3 miliyonor uoror manúic ókkolóttun tarár nizor gór sariyóre refugee boniyóre zagói foijjé buliyóre yó hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkare public ókkolór uore héndilla insane nogoré dé héndilla zulúm ottasar goríyoré zadde óile Myanmar or máde public ókkol muúntun tákite becá-becí duk tokolif faibo buliyóre yó hoiyé. Bangladecór toitta sorkaror Foreign Affairs Minister Muhammad Jasim Uddin loiyóre Algeria Secretary General of the Ministry of Foreign Affairs and National Community Abroad or zimmadar Lioness Megrim loiyóre mocora goijjé dé íbar máde Bangladec loiyóre Algeria loiyóre muúntun taalukatoré bála rakíbollá ar dini decór mazé cócodóriré torki goríbollá mocora goijjé dé íbar máde Myanmar junta sorkare zulúm gorónor zoriya Bangladecót aiyóre refugee bana foijjé dé Rohingya ókkolór mamalaré fáisala goríbollá ar Rohingya ókkolóre modot goríyoré zaibollá Algeriar secretaryr torfóttun hoiyé. Héndilla Rohingya ókkol tarár decót tará wabes zagói fare fán Algeriar sorkaror torfóttun lattát kucíc goríyoré zaibo buliyóre yó hoiyé. Amerikar noiya president Donald Trump e Amerikar decóttun Bárot decór máde edún modot ogera za ínin 90 dinollá bondó goijjé buli hoiyóre elan goijjé dé yíanor máde Myanmar junta sorkare zulúm gorónor zoriya Bangladecót aiyóre refugee bana foijjé dé Rohingya ókkolór Amerikar sorkaror torfóttun becá-becí modot goríyoré zaito dé héndilla hospital, héndilla oinno project ókkoló becá-becí Amerikar sorkaror torfóttun Rohingya refugee re modot goríbollá accíl dé project ínin bondó ónor zoriya Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkol héndilla duk tokolif faiyóre aiyér buli hoiyóre yó refugir murubbi ókkole hoiyé. Héndilla US or modotoré zodi ore aró muúntun héndilla bondó goríyore zadde óile Rohingya ókkol muúntun aró becá-becí duk faiyore zabo buli hoiyóre murubbi ókkolor torfóttun hoiyé. Amerikar noya president Donald Trump e Israel ar Folostinor mamalaré razi robbotor sáñte fáisala gorónor fore Gazzattún 2 miliyon manúicoré Arob dec ókkolor mazé zaga dibollá Arob dec ókkoloré aros goijjé dé yíanor mazé Arob dec ókkole yíanor mazé totally razi noó buli hoiyóre inkar goijjé. Héndilla Israele Gazzat mazé ekkán gór baki notáke fán becá-becí zulum ottasar gorónor fore Amerikar sorkaror torfóttun Gazzaré Amerikar sorkaror andare rakíbolla kucíc goríyore zadde en Hamasor torfóttun ennanoré totally inkar goríyore giyé. Héndilla Donald Trump e Gazzar manúic ókkoloré lori zaibolla ennan elan goijjé, ennan Hamasor torfóttun totally inkar goijjé. Héndilla Gazzar manúic ókkole ennan lowa zade hotá noó buli hoiyóre inkar goijjé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onorá beggúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.